Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang selalu memberikan taufik kepada kita semua untuk bisa melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah memang menciptakan kita ini tidak lain dan tidak bukan kecuali untuk beribadah kepada Allah, kecuali untuk menyembah kepada Allah. Maka alhamdulillah kita dijadikan oleh Allah sebagai orang yang sesuai dengan tujuan asal Allah menciptakan kita. Alhamdulillah. Itu adalah nikmat yang sangat besar aslinya. Nikmat yang ganal banar nilainya. Nikmat yang ganal banar nilainya. Nah itu. Jadi sangat patut untuk kita syukuri. Alhamdulillah. Nah ini kada kerasaan sudah kita nih. Tinggal satu kali lagi malam Jumat nisfu Sya'ban. Bujur kah? Bujur kah? Bujur. Nah kita sambungi pembahasan kita di malam Jumat yang telah lalu, membahas tentang sesuatu yang berhubungan dengan nisfu Sya'ban. Lah. Nggih. Mendangari jagalan nih. Halo. Maparau naulun nih. Halo. Dek. Halo. Nah malam nisfu Sya'ban kurang lebih setahun bulan lagi kada sampai. Alah. Nah kita sampaikan, kita ulangi sedikit. Malam nisfu Sya'ban adalah malam yang dimana semua gawian umat ini dilaporkan oleh malaikat kepada Allah Ta'ala. Ujar kita laporan tahunan. Apa tadi? Laporan tahunan. Ujar kita nya ada laporan harian ya kala. Ada laporan mingguan, ada laporan bulanan, ada laporan tahunan. Nah itu ibaratnya nangka itu umpamanya. Jadi amal-amal kita setahunan ini kena malam nisfu Sya'ban itu dibawa oleh malaikat menghadap Allah, laporan. Tapi apakah itu menunjukkan Allah Ta'ala kada tahu? Kada. Setiap hari, setiap detik Allah Ta'ala tahu sudah lawan makhluknya ini tunggal ikungan. Lawan kita-kita nih tahu kelakuan nang kayak apa, gawian apa ya Allah saban hari itu Allah Ta'ala tahu sudah. Nah dicatat oleh malaikat, catatannya ini nah setahunan dikumpulkan oleh malaikat. Hanyar kena malam nisfu Sya'ban diantar kepada Allah. Ada minta. Ayolah. Kalaunya kita bahari sekolah SD, laporan masalah belajar selama setahun, bagi rapot, ya kah? Bagi rapot. Naikkah kada? Luluskah kada? Dapat ranking kah kada? 5 kah kada? 7 kah kada? Nilai nih.
Nah itu sudah dup-dupan, apalagi ini kita setahunan ke Allah Ta'ala pulang laporannya. Oh iya bian. Dan di malam nisfu Sya'ban itu nih masalah rizki, pemakanlah, kesehatan, tuh kan rizki beratan, ketenangan, kelancaran urusan itu semuanyaan kena ditentukan Allah di malam nisfu Sya'ban ini. Termasuk ajal atau umur berapa tahun kena, umur berapa meninggal. Tapi hamdi jangan berdahulu deh lah. Tapi mun hendak kada kau ditahan ini dapat jauh deh. Mun lun guru berdahulu ngalihin aja. Ibu-ibu ini bingung karena ada yang mengira akan ojar. Ya kata. Nah termasuk rezeki banyakkah kena setahun nih jaga kita begawi nih kulihan duit banyakkah kadakah itu ditentukan di malam nisfu Sya'ban itu. Banyak orang nang bahimat urusan ini itu kada mau gol. Nah kenapa? Oh ternyata memang sudah ditulis takdirnya oleh Allah di malam nisfu Sya'ban semalam itu inya dalam tahun ini hanya saini. Entahlah. Sama juga ane naulun padayakanlah. Halo. Nyambung ya kalian nih. Oi pian-pian. Sebagian orang kada beratan panglah. Sebagian ada yang beramalan. Apa amalannya jar barang baca Al-Qur'an 7 kali hatam. Misal nih beramalan ini akan apa jar supaya ano. Oh ternyata kada kabul, bukan kada balum. Lo kenapa? Karena garisan yang sudah ditakdirkan Allah di malam nisfu Sya'ban yang semalam itu adalah kayak ini. Nah tapi itu ujar paguruan kita, jangan putus asa. Kita beramalan ini kan berdoa ya kah? Halo, berdoa kalau berdoa misalnya nih beramalan apakah macam-macam digawi behimat belum kabul. Itu kan doa, kalau doa belum kabul saat ini kaina hadangi imbah nisfu Sya'ban akan datang. Nah habisakan dulu target utama. Target utama aja. Takdir nang ada sudah ditetapkan Allah Ta'ala. Nah dan itu sebagian ulama mendahkan itu kada kau dihapus, kada kau diapai. Yang kawa adalah yang belum ditok oleh Allah Ta'ala di malam nisfu Sya'ban itu kawa. Jangan minta panjang umur, mau ditambah nah itu karena umurnya belum ditok di malam nisfu Sya'ban tadi. Nah mintalah paham ya kalau pembahasan ini paham. Nah pulang malam nisfu Sya'ban ini adalah malam yang sangat mulia, nomor 2 dari malam Lailatul Qadar. Itu kalau kada salah lah, beri salah ulun tak gurakan. Nomor 2 mulianya, mulia benar lah. Nabi Musa kan Nabi Isa ulun asa ingat asa ada cerita tuh di kitab. Berjalan sidin, imbahnya berjalan melihat sesuatu yang ajaib, yang takjub, mengherankan. Berkemilau macam-macam warnanya. Ini apa ini Allah Ta'ala? Didatangi sidin, sekalinya di dalamnya ada seseorang ada batu ganal. Batu ganal tadi tabuka. Begitu sidin datang tabuka. Imbahnya tabuka, isinya apa? Di situ ada manusia saurangan lalakian. Ada juga pohon anggur. Bepandiran pian apa di sini dijaga kita nih Allah ulun beribadah ini pang anggur napa pohon nih ini pemberian Allah Ta'ala gasan makannya ulun
Oh iya kah? Berapa lama sudah pian dalam sini? 400 tahun. Ayo beribadah wara-wara. Beribadahnya kan ada niat napa-napa. Beribadah tuh Pang. Kalau Pang beribadah niat supaya anu jar. Apa deh? Supaya apa kayak kada lillahi ta'ala beribadahnya. Imbah itu ditawari Allah Ta'ala hendak melihat kah pulang nang lebih ajaib dari ini. Kemuliaannya lebih lagi dari nang beribadah 400 tahun nang kayak ini. Inggih ya Allah, apa itu? Yaitu menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Nah, menghidupkan malam. Jadi menghidupkan malam nisfu Sya'ban, beribadah di malam nisfu Sya'ban itu melebihi dari nang kaya orang beribadah 400 tahun. Oh iya pian. 400 tahun itu seumuran lebih le. Kada ada orang nang separuh itu gen paribasnya umur kada ada. Banyak benar. Mulia benar artinya. Nah, itu mudahan kita kawa kena malam nisfu Sya'ban beribadahan. Amin. Amin. Lah mudahan kawa. Nah, baik yang sendirian ataupun yang berjamaah. Enggih, biar aja ada nang memandangkan bid'ah kah? Ada yang memandangkan nang apakah? Kada ada dalilnya kah apakah? Misalnya nih biaram. Intinya kita beribadah tuh kada berdosa ya kala. Kada berdosa kalau beribadah tuh. Nah, kada berdosa insyaallah. Dan pulang malam nisfu Sya'ban itu Allah kena akan mengampuni seluruh doa umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah umat. Kita nih umat Nabi kada? Umat Nabi kita. Diampuni beretaan nih kena. Siap-siap menerima hadiah dari Allah Ta'ala. Jadi kalaupun ada bersedih macam-macam karena bahari kelakuan ada salah ini itu, anggaplah itu adalah hal yang wajar kayak itu. Jadi lo aslinya ya jangan. Lo kenapa? Karena kita malam nisfu Sya'ban insya Allah diampuni Allah. Amin. Amin. Alhamdulillah. Nah, tapi ada pengecualiannya. Nah, itu apa itu pengecualiannya? Di sini kita bukakan kitab Kanzun Najah was Surur yang insya Allah ini dibaca guru kita berataan. Ya kah? Nah, langsung ada jo di dalam hadisnya, innallaha yaghfirul jami'al muslimin fi tilkal lailah illa likahinin, kecuali bubuhan nang badadukunan. Badadukunan anu jar. Ulun nih jadi sakiti orang kam jar. Kenapa teh? Apa jar? Anu salah ulun nih kada tapi jua ini itu timbul jar. Warung ulun sunyi saikong. Timbul jar usaha ulun macet 2. Timbul jar bisnis pina dia macam-macam. Mbah kenapa jar anu diandagi orang diandagin apa tuh deh? Bikin nangka di jarang. Barang ya kalau namun salah sambat kena di teror orang ya oblangan. Macam-macam. Intinya sesuatu yang maulah jaka orang bawa warungnya sunyi jadinya. Jaka orang berusaha usahanya macet jadinya. Jaka orang sehat timbul garing misalnya nih diulah-ulahnya lewat deh. Paham ya bin ya kalau. Nah, imbah bang kenapa bilanya kita umpatan jua ini bilanya bujur juga bang lah. Umpatan cariakan jua jer. Napa aja kayak itu munnya kada di anu aja, kada mau ampihin aja. Kayak parasanya orang disakiti ujar. Ingatakan pun Nabi itu orang yang paling tohok disakiti orang, bujur kah? Orang yang paling tohok disumpahi orang, bujur kah? Maka sidin tuh bujur, didustakan orang sudahnya, difitnah orang sudahnya.
Bahkan jasmani sidin lawan badan sidin disakiti orang, diludahi orang sudah. Kita bang soal ludahi orang, gerupin soal gerah. Bah jangan, kalau sanggup kita guru. Maklum lah, ya kalau kita ini kan lain nabi, lain kelasnya ya kalau. Nah, di badan sidin ditindihi orang dengan kotoran onta, ayo paparatun onta. Nang sudah 2-3 hari itu apa kabar? Di lagi rahatan sidin. Yuk, adalah manusia kayak ini. Kita nih kadang-kadang sidin sabar aja. Nah, diganang situ ya kala. Bapak, ya sudah kada usah gin dibalas. Lamun membalas umpat jua kita mencari dukun misalnya nih. Nah, maka kita tahu umpat di sini. Tak umpat di sini kada umpat diampuni Allah Ta'ala di malam nisfu Sya'ban. Orang tuh biaran. Orang tadi nang menyalahi kita tadi misalnya naudzubillah min dzalik ya kala nang menyalahi kita. Nah, adakah guru jar? Tahu jenis perdukunan ini adakah? Kada tahu lu kada suah. Ya kada tahu. Adalah guru. Kada tahu sidin jar. Kalau pinanya ada bang, pinanya. Pinanya. Ya ibarat pun ada ya mudahan jangan tahu kita ya kalau. Nah itu orang nang pada dukunan imbah pang nang kayak apa ini hadis apakah mutlak berataan maka semua orang mukmin berhak mendapatkan syafaat Nabi, maka orang mukmin semuaan berhak mendapatkan ampunan dari Allah, maka semua orang mukmin mendapat rahmat dari Allah. Bujur kala. Nah maksudnya di sini sebelum datang malam nisfu Sya'ban kita sudah harus bertaubat bujur itu yang dimaksud. Mudahan kalau ada di sini nang kayak ini kita keluarga tetangga misalnya mudahan taubat sebelum nisfu Sya'ban. Nah amin. Kada ada yang mengaminakan berarti kada ada yang kena. Alhamdulillah. Menarawang berdahulu punya ulun mah aminakan berarti pin pada nonton taubat bukan penyihiran dia. Ausahirin bulang illa likahinin ausahirin, kecuali ini yang kada dapat ampunan Allah Ta'ala lah malam nisfu Sya'ban, orang yang menyihir. Menyihir hati-hatilah jangan menggawi ilmu sihir, bahaya. Ini Bang Alih harus dibahas gini ya kalau tabulik jar bahaya juga. Kalau tasihir berupa hari pun kada harapan mantul insyaallah hizibnya kuat sidin bro. Hizibnya kuat sidin. Hizib nang panas ada, hizib nang dingin ada. Hizib nang hangat pengurang bro. Nah itu bubuan yang besesihiran kada dapat juga ampunan dari Allah bila inya kada bertaubat sebelum nisfu Sya'ban. Yang berikutnya pulang al musyahin atau orang nang bebencian. Ini besesarikan. Jadi di sini maksudnya adalah kepribadi antara kepribadi. Maksudnya pribadi ke pribadi, seseorang ke seseorang. Urangnya, itulah pahamlah. Urangnya, bolehkah kita membenci seseorang? Jawabannya adalah seseorangnya tadi itu jangan dibenci. Itu kalau anjuran Nabi kita umat Muslim, mbah napanya gawiannya nang boleh kita benci. Gawiannya. Nah, jika ada misalnya nih nang misalnya maling sawit, maling ayam, maling gatah misal nih, mun urangnya itu jangan dibenci, zat ikungan urangnya tuh nah jangan. Lo kenapa urangnya aja bersyahadat? Nah dan lain-lain lah harus dibahas tuh dalam-dalam. Yang boleh adalah gawian inya nang menyuntan tadi tuh nang dibenci itu boleh. Silahkan.
boleh. Misalnya ada pemabuk, misalnya nih penjudi, ya kalau gawiannya tuh silahkan mamain aja situ gawiannya. Nah boleh aja tuh, boleh aja. Tapi kalau orangnya jangan. Kalau orangnya jangan orangnya. Tapi yang ngalih, ini ilmu ngalih jual praktikakannya. Pohon. Ujar paman kita, nangka itu guru jangan kau ajar. Cil. Guru aja kayak itu yang kau ajar. Guru aja kayak itu yang kau ajar. Kada juga, karena guru itu juga manusia. Guru itu masuk dalam kategori al-insan, manusia. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Memang manusia berantakan itu tempatnya salah dan lupa. Selain Nabi, Nabi memang mahfuz, orangnya terpelihara. Allah Ta'ala nang memelihara ilmu. Kita manusia biasa nih, biar guru kah, biar apakah, sama berataan. Sama berataan. Cuman ada sedikit beda, sedikit Jepang juga beda ya kalau sedikit. Jadi kan ada merasa apa-apa juga benda guru nih tau kabian. Podo sami mawon podo. Bila ada salah, memang salah tuh selalu ada. Insya Allah babulik lebih nyaman. Loh kenapa? Karena pertama berkat paguruan tuh ada yang lebih dari kepada orang lain. Satu, ya kan? Yang kedua, sidin itu detail untuk sampai detail aja guru, bahasa Inggrisnya keluar. Untuk kembali dan bertaubat kepada Allah. Nah, dan kadang-kadang wayah-wayah ada dipandang tuh salah, tapi di dalam kalau dibahas yang digawe sidin belum dikatakan salah. Karena sidin tahu 4 madhab misalnya lah, di dalam madhab imam ini gawian ini hukumnya mubah. Di dalam madhab imam ini ada yang memandangkan haram, bahkan di dalam madhab satunya yang ini itu makruh. Nah itu contohnya aja. Nah contoh berokok ya, kalau rokok apa hukumnya rokok? Ada kaul mandahkan haram, ada kaul mandahkan makruh, ada juga yang mandahkan mubah. Nah minta itu contoh berokok. Dan banyak lagi perbuatan-perbuatan yang lain juga ada khilaf antara ulama. Nah kecuali yang nas mutlak sudah ijma' ulama bahwa itu haram, itu kada ada lagi khilafnya, kada ada. Contoh misalnya bezinah haram sudah kada ada lagi itu khilafnya. Kalau ada satu kaul madhab makruh aja, maka kada ada. Itu ijma' sudah kada kawa. Nah itu mintolah. Jadi perbuatan orang orangnya kada boleh, sampai orang kafir kada boleh orangnya. Ingatkanlah orangnya, karena kita kada tahu. Orang kafir itu ada aja, dan bahkan banyak mungkin ya kalau kafir inya sekian puluh tahun sampai Tuhan begitu inya hendak meninggal dunia mengucap la ilaha illallah, bersyahadatnya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah, diampun. Meninggal itunya pas dalam keadaan berdosa, surga kada? Surga kada? Surga di hadapan sudah. Nah, untuk jangan dibenci. Seandainya Nabi Bahari membenci orang kafir, zatnya artinya ikungannya dibenci, pinanya kada harapan bang ada hidayah tuh sampai ya lah, kada harapan. Tapi bukan berarti di sini kita berpihak ke orang kafir, kada. Jangan salah paham ya kalau
Jangan. Nah maka alhamdulillah kita dijadikan Allah Ta'ala sebagai orang muslim berketurunan, mulai mama abah kita dan seterusnya. Alhamdulillah. Nah tinggal lagi di sini, mudahan kita kalau merasa ada berbuat yang kada baik ya kalau dari semalam, nah kita kawak bertaubat berdahulu sebelum datang malam nisfu Sya'ban ya kalau. Nah mungkin ingin sini yang ulun sampaikan, minta ampun, minta maaf, minta rela kalau ada salah tagurakan ulun, karena memang rancak aja salah, rancak benar